يا معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا كنت بصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فغتبوا أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله لعلكم ترحمون. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam wa anzala 'alaina al-Qur'ana hudan lin-nasi bayyinatin minal huda wal furqan wa arsala ilaina rasulan yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Ashhadu an la ilaha
الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسول سيد الخلائق أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله بتقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم الآية. Ma'asyiral muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan rahmat hidayah maunah kepada kita sekalian, sehingga pada siang yang sangat berbahagia ini kita bersama-sama bisa menunaikan kewajiban. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa taala. Amin. Yang sementara masih banyak saudara-saudara kita yang belum menunaikan kewajibannya. Masih banyak saudara-saudara kita yang saat ini diuji Allah berupa sakit dan sebagainya. Semoga kita selalu diberikan Allah sehat walafiat, istiqomah beribadah di jalan Allah. Saudara-saudara kita diberikan petunjuk dan hidayahnya, yang sakit cepat disembuhkan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itulah, mari rasa syukur itu kita buktikan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan senantiasa meningkatkan kualitas iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dalam arti menjalankan apa saja yang dilarang Allah Subhanahu wa taala, dalam arti menjalankan apa saja yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala dengan sungguh-sungguh sabar mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala, menjauhi serta meninggalkan apa saja yang dilarang Allah Subhanahu wa taala dengan sungguh-sungguh sabar, hanya mengharap keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita sangat bersyukur kepada Allah, diberikan kesempatan, diberikan umur, sehingga bisa beribadah. Dan sudah lama kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang menjadikan perubahan pada diri kita, dan bekal apa yang kita siapkan untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala? Allah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Yang artinya, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan hendaklah setiap orang memperhatikan
apa yang telah diperbuatnya untuk hari akhirat. Bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha teliti terhadap apa yang kamu kerjakan. Quran Surat Al-Ashr ayat 18. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dalam firman Allah ini kita diingatkan bahwa hidup ini tidak lama, sementara. Mati tidak menunggu tua dan tidak menunggu sakit. Kapan saja, di mana saja, kita semua sudah terjadwal oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pasti akan mati dan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sementara kita terlena di dunia yang sementara ini, sehingga mencari bekal dunia yang begitu luar biasa. Waktu, tenaga, pikiran kita curahkan demi mencari bekal di dunia, sehingga sedikit kita pikirkan dan kita mencari bekal yang akan pasti kita mati dan hidup selama-lamanya di akhirat. Apa yang menjadikan evaluasi kita supaya hidup ini bahagia dan siap untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka dengan ilmu ibadah semakin mantap, semakin terasa, dan semakin menikmati ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana sholat kita? Kalau kita evaluasi, apakah dengan sholat itu sudah ada perubahan terhadap kita? Semakin baik, semakin tenang, berpengaruh terhadap keluarga, terasa terhadap lingkungan, sejuk, menyejukkan, dan saling menghormati dan toleransi. Sudah lama kita sholat, sementara diri kita semakin hidup ini terasa berat, bertambah masalah, tidak ada ketenangan, keluarga, lingkungan, apalagi sekup negara. Ini yang terus kita evaluasi, kita rasakan. Kita sudah lama ini, sehingga kita raih di dunia ini dengan sebuah kenikmatan dan bisa menikmati ibadah dan kehidupan. Begitupun kita ibadah baca Al-Quranul Karim. Kita evaluasi bagaimana bacaan kita, bagaimana kita mengkaji dan mengamalkannya. Sementara kita sendiri membaca saja belum benar, padahal perintah Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, warattilil Qur'ana tartila. Al-Muzammil ayat 4. Dan bacalah Al-Quran itu dengan tartil, dengan baik dan benar. Cukup prihatin
yatim kita hanya bisa membaca, sehingga tidak ada pengaruhnya terhadap diri. Lesannya sering berbohong, korupsi, dan suka mencaci. Padahal berkomunikasi kepada Allah salah satu bisa melewat membaca Al-Quran. Berhati-hatilah kita berkomunikasi dengan Allah. Kita berkomunikasi dengan pimpinan ditata yang rapi, sopan, apalagi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga membaca itu berpengaruh pada dirinya. Akan ada rasa keindahan, ketenangan, ketentraman. Begitupun yang mendengarkannya, ada rasa indah, sejuk, dan menyejukkan. Sehingga dalam hidup dan kehidupannya, dengan lisan yang benar, akan dipandu dan dibimbing oleh Allah. Akan takut membaca Al-Quran dengan salah, maka akan takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Akan terjaga lisannya. Ini penting para hadirin. Ikhtiar kita belajar dan belajar. Susah kalau diajak untuk mengkaji, belajar Al-Quran dengan baik dan benar. Cukup prihatin lagi, tidak bisa membaca Al-Quran. Naudzubillah. Al-Quran pedoman hidup kita, mukjizat, panduan kita selamat dunia akhirat. Sudah di akhir zaman, sudah banyak yang meninggalkan Al-Quran. Sudah waktunya kita kembali dalam hidup ini kepada panduan Al-Quranul Karim. Dalam hidup ini akan dipandu dan dibimbing oleh Allah, disinari oleh Allah, diberikan pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena salah satu amal jariyah adalah mengkaji Al-Quran. Apalagi diamalkannya, akan mengalir kepada diri kita semua. Di saat kita kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, amalan di dunia akan mengalir dan terus terkirim dengan ilmu Al-Quranul Karim kepada santri kita, kepada anak-anak dan cucu kita. Kita tingkatkan kualitas di dalam membaca Al-Quran, sehingga hidup ini akan terasa semakin bisa menikmati, dan kita akan siap untuk kembali kepada Allah dengan bekal ilmu yang manfaat, barakah, dan tidak lupa kita suka amal jariah. Semoga kita semua senantiasa dibimbing dan dipandu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diselamatkan oleh Allah, dibahagiakan Allah di dunia dan di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. جعل إياكم من المؤمنين الكاملين ودخلنا إياكم في جنة واحد وقل رب ارحم أنت خير الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا لإخواننا سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا أتم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى والفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.